Om. Om. Po, po, po. Lu break. Bukan apa, Po? Goceng dulu tapi. Goceng. Jangan kan goceng, gocap. Bukain dulu dah. Bener ya? Iya. Janji. Janji kita bukain. Ngomong-ngomong lu ngapain? Ini dikunciin nih sama kemarin bocah. Suwe banget. Siapa yang kunciin sih? No, no, si Udin. Udin. Iya. Lagi ntar. Konyol banget. Tapi janji ya. Ah, iya, janji. Janji bener. Bener, gocap gua kasih gocap. Bener. Iya. Awas lu kalau bohong. Beneran ya gocap. Ya. Ada nih udah duitnya mah tenang. Mana? Ada ini di kantong. Awas lu ya. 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 Nah, iya itu bukain. Bener tapi ya. Iya, gua kasih gocap. Awas lu kalau bener ya, kalau bohong lu ya. Aduh. Tuh. Ah, wah, pelan-pelan. Sini gue pegangin. Eh, dah itu iler. Aduh. Mana sih ini duitnya? Tapi bohong. Ih, samper geledek lu ya. Dasar.